Gdyby zapytać kilku osób, co dla nich oznacza słowo tropiciel, prawdopodobnie usłyszelibyśmy tyle odpowiedzi, ilu byłoby pytanych. Dla jednych byliby to poszukiwacze skarbów, dla innych dzicy łowcy z dawnych czasów. Ale gdyby zapytać o australijskich tropicieli wśród rdzennych mieszkańców, odpowiedzi byłoby znacznie mniej. I właśnie tę lukę chcemy dziś wypełnić. Historia, którą opowiemy, nie jest jedną historią. To zbiór wielu prawdziwych wydarzeń, opisanych w źródłach, raportach i wspomnieniach. Dla kogoś wychowanego w kulturze Zachodu, ich sposób porozumiewania się z krajobrazem może wyglądać jak telepatia. Dla nich samych jest to po prostu umiejętność słuchania ziemi. Przed kolonizacją Australii umiejętność czytania ziemi była naturalną częścią życia aborygenów. Nie była darem ani tajemnicą. Była wiedzą przekazywaną w rodzinach od matek do dzieci, od starszych do młodszych. W kinie australijskim są filmy, które pozwalają tę wiedzę zobaczyć nie jako legendę, lecz jako praktykę. W filmie The Tracker europejscy funkcjonariusze są przekonani, że mają przewagę. Mają broń, władzę i mapy. Ale bez człowieka, który potrafi czytać kraj, są ślepi. Tropiciel nie prowadził ich z drogą zwycięstwa, prowadził ich drogą kraju, a kraj nie nagradza tych, którzy go nie rozumieją. Tracker przypomina, że przewaga technologiczna nie oznacza przewagi poznawczej. Można mieć broń, władzę i mapy, a mimo to przegrać z miejscem, którego się nie zna. Niby inną, a jednocześnie podobną historię opowiada film Rabbit Proof Fence. 3 dziewczynki zabrano z domu, wyruszyły one w drogę powrotną, idąc wzdłuż króliczego płotu. Płot ma ponad 3000 kilometrów, ale droga dziewczynek, ta prawdziwa, to około 1500 kilometrów wiodących przez kraj. Za nimi wysłano tropiciela, który potrafił czytać ziemię. Rzeczywiście potrafił. Jednak dziewczynki wiedziały, jak przerwać ślad. Wiedziały, że gdy ziemia milknie, trzeba szukać odpowiedzi gdzie indziej. Przestały po prostu zostawiać znaki tam, gdzie szukał ich tropiciel. Zmyliły jego ślad. Jedna z dziewczynek nie dotarła do końca drogi. Nie dlatego, że tropiciel był lepszy, ale dlatego, że serce nie zawsze jest gotowe na tak długą wędrówkę. Te historie nie są opowieściami o pościgu. Są opowieściami o relacji z krajem. Aby jeszcze bardziej zrozumieć, skąd bierze się umiejętność czytania ziemi, warto na chwilę zatrzymać się przy książce Dingo Makes Us Human autorstwa Debory Bird Rose. Autorka przez wiele lat żyła i pracowała z rdzennymi społecznościami Australii. Nie była tylko obserwatorką, słuchała, uczyła się i pozwalała, by kraj ją prowadził. W tej książce dingo nie jest przedstawione jako dzikie zwierzę ani zagrożenie. Jest nauczycielem, pośrednikiem między człowiekiem a krajobrazem. Dingo zna ścieżki, zna wodę, zna moment, kiedy należy iść i moment, kiedy trzeba się zatrzymać. Rdzenni mieszkańcy Australii nie uczą się od dingo polowania, uczą się bycia w kraju. Uczą się, że nie każda droga jest dobra, że nie każda przestrzeń powinna być naruszona, że czasem największą mądrością jest zawrócić. W aborygeńskim widzeniu świata ziemia nie jest zasobem. Zwierzęta nie są czymś niższym. Przodkowie
nie należą do przeszłości. Wszystko istnieje w relacji, w odpowiedzialności, w ciągłym dialogu. Człowiek nie żyje na ziemi, człowiek żyje z ziemią. Z tej relacji wynika coś bardzo ważnego. Ziemia pamięta ruch, ślad nie jest tylko odciskiem stopy w piasku, jest opowieścią o tym, kto szedł, dlaczego skręcił, gdzie się zatrzymał i jaki był jego zamiar. Dlatego tropienie nie jest techniką, nie jest sztuczką, jest formą czytania kraju. A songlines, ścieżki pieśni, są niczym innym jak mapami tej relacji. Opowiadają, którędy wolno iść, gdzie kraj mówi tak, a gdzie należy się zatrzymać. Tropiciel nie czyta tylko ziemi pod stopami, czyta krajobraz, pamięć miejsca i historię zapisaną w ruchu. Gdy dochodziło do zaginięcia lub śmierci człowieka, europejskie służby działały według znanych im zasad. Sprawdzano mapy, wyznaczano linie, analizowano kierunki i logiczne trasy. Krajobraz był tłem, ale dla rdzennych tropicieli krajobraz nigdy nie był tłem, był rozmówcą. Aby lepiej zrozumieć, w jaki sposób rdzenni tropiciele czytali Ziemię, spróbujmy odtworzyć ten proces na podstawie wielu relacji źródeł. Nie jednej historii, lecz wspólnego doświadczenia. Kiedy zaginął ten człowiek, osoby wychowane w kulturze wschodu szukali go tak jak zawsze. Patrzyli na mapy, na linie, na kierunki, na logikę. I nic się nie zgadzało, bo mapa mówiła jedno, a Ziemia coś zupełnie innego. Po kilku dniach przyjechało 2 starszych aborygenów. Nie mieli przy sobie sprzętu, nie mieli psów, nie mieli map. Mieli czas i mieli oczy. Wysiedli z samochodu i przez chwilę stali w ciszy, nie ruszali się, jakby najpierw musieli posłuchać miejsca. Funkcjonariusze, wychowani w kulturze Zachodu, pokazali im punkt na ziemi. Stąd poszedł, powiedzieli. Starszy mężczyzna podszedł wolno. Nie patrzył daleko, patrzył tuż przed siebie. Po chwili pokręcił głową. Nie, on tędy nie poszedł. Zapadła cisza. Jak to nie? Zapytano. Ślady prowadzą w tamtą stronę. Starszy mężczyzna uklęknął. Podniósł mały kamień. Odłożył go dokładnie tam, gdzie leżał. Ten kamień był poruszony, ale nie stopą. Wyjaśnił spokojnie. Gdy człowiek idzie, kamień zapada się w ziemię. Gdy ktoś go kopnie przypadkiem, zostaje ślad nacisku. Tutaj kamień był przesunięty bokiem. Tak przesuwa się kamień, gdy ktoś zatrzyma się i zawaha. Ten człowiek tu stanął, odwrócił się i wrócił. Osoby wychowane w kulturze Zachodu nadal nie widzieli nic. Widzieli tylko ziemię, a tropiciele czytali zdarzenie. Ruszyli w inną stronę. Starszy mężczyzna szedł pierwszy, drugi kilka kroków za nim. Nie rozmawiali. Dla kogoś z Zachodu mogłoby to wyglądać jak telepatia, jakby porozumiewali się bez słów, ale to nie była telepatia, to było czytanie z tej samej księgi. Ziemia była tekstem, a oni znali alfabet. Zatrzymali się przy krzaku. Tu się potknął. Skąd wiesz? Starszy mężczyzna dotknął gałęzi. Liść jest złamany od dołu. Gdyby szedł pewnie, ominąłby krzak. Gdyby uciekał, złamałby więcej. On był zmęczony. Kilka metrów dalej powiedział. Tu usiadł.
na kamieniu. Długo. Bo piasek pod kamieniem był cieplejszy, a kamień był lekko obrócony. Czytali wagę ciała, tempo kroku, oddech. Czytali to, czego my oduczyliśmy się widzieć. Dla nich tropienie nie było szukaniem człowieka, było odtwarzaniem historii. Każdy krok był zdaniem, każdy błąd przecinkiem, każde zatrzymanie kropką. W pewnym momencie starszy mężczyzna przystanął. Tu skręcił. Dlaczego? Bo tu ziemia jest twardsza. Bał się zostawić ślady. Był już bardzo zmęczony. Zachodni obserwatorzy powiedzieliby później: to niemożliwe, oni muszą się jakoś porozumiewać inaczej. Ale oni nie porozumiewali się między sobą. Oni byli zsynchronizowani z miejscem. Tropiciel nie pyta, gdzie on poszedł. Tropiciel pyta, co zrobiła ziemia, kiedy on tu był. Po kilku godzinach znaleźli człowieka, żywego. Leżał w cieniu, odwodniony, słaby. Nie rozumiał, jak ktoś mógł go odnaleźć w takim miejscu. Starszy mężczyzna spojrzał na niego spokojnie. Ziemia pamięta. Dla Zachodu to brzmi jak poezja, dla nich to fakt. Tropiciele uczą się od dzieciństwa. Nie patrzeć, ale widzieć. Nie iść, ale zostawiać ślad z szacunkiem, bo kto zna ślady, ten też wie, jak nie niszczyć. Songlines, ścieżki pieśni, nie były tylko mapami, były kontraktami z ziemią. Jeśli znasz pieśń, wiesz, którędy iść, ale też wiesz, gdzie nie wolno. Dlatego ta wiedza nie była przekazywana każdemu, nie była własnością, była odpowiedzialnością. Dziś mówimy, ta wiedza zanikła. Nie, ona po prostu przestała być potrzebna światu, który przestał słuchać. Ale ziemia nadal mówi, kamienie nadal się przesuwają, liście nadal się łamią. Tylko my przestaliśmy czytać. I może właśnie dlatego te historie wracają. Nie po to, byśmy się stali tropicielami pustyni, ale po to, byśmy znów nauczyli się patrzeć na świat jak na żywą opowieść. Bo kto czyta ziemię, ten nigdy nie jest naprawdę zagubiony. Patrząc na tę wiedzę dziś, łatwo pomyśleć, że jest ona wyjątkowa tylko dla jednej kultury. A może jest inaczej? W kulturach europejskich również istnieli ludzie, którzy potrafili czytać świat w podobny sposób. Myśliwi leśnicy, którzy rozpoznawali ślad i ruch zwierząt. Pasterze, którzy potrafili odczytać pogodę z wiatru i chmur. Żeglarze, którzy wiedzieli, gdzie są, patrząc na fale i ptaki. Rolnicy, którzy czuli ziemię pod stopami i wiedzieli, kiedy siać, a kiedy czekać. Być może nie chodzi o to, że jedni potrafią, a inni nie. Być może chodzi o to, że kiedyś ta umiejętność była wspólna dla wszystkich. Czytanie ziemi nie było darem, było sposobem życia. A może pytanie, które warto sobie dziś zadać, brzmi nie, czy to możliwe, ale co straciliśmy po drodze i czy potrafimy jeszcze choć trochę się zatrzymać i posłuchać. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę.